Tinida kasi kok salam musungo. Guru himani bapa na oroni mani kosto mani bukha khaglang ma chagi angai pa. Ani dado thimani yagulo ganang hungke nargi mang khongpono rang puisa tong hangai ta. Salsa cycle ang matong ani dado ta bosao ano hungke chakulong nei nada chakulong ang banchi na musungo te noro wai tong nani musungo ni cho ano salsa samani Fia ba ang rang kere ni bagai kok sa paisa ro me agono salsa kazar kha misti jana mo chunga nei ge misti rei kha azar khani sori hami angai pusai malia bolag ma choi klang kha taw taw mulaf rang puisa tong bo gundino kre kha tamning ke khak sama maya je borok sanmano chari wiri maya ni bagai palai khani bukha kosto nangoda mai abono kaponi mare kichi song kathang tong sani no hamjang nani nango re sali na khani nani nango ang tam bagi omokok sangge ano ani da do sanmasi ang bono kuno doctor ro phuno gai cheka ro khai mai ni bagi ka kosto nango te rang pusha kre hima ojang ni ko ge haisi